аз күшті өтті. Бізге капчех қиынырақ болды. Біз олардан алдыңғы жылы жеңіл қағанбыз. Осы жылы оларды 2-ден өлгіп жеңдік. Ал Солнышканы 7-ден өлгіп жеңдік. Мен 4 гол салдым. Капчаққа 2 гол салдым, Солнышкаға 2 гол салдым. Дадо бізді тренировать етіп жүрді. Оның арқасында біз бүгін бірінші орын алдық. Дадоға алғысымды айтамын. Дадоның арқасында мынау медальді ұтып алдым. Рахметімді айтамын осы Қайратқа. Алдыңғы жылы тоже бізді шақырған. Ол кезде біз екінші орын алдық. Қайратқа біздің атымыздан көп-көп рахмет.